Lub rov qab daj no na, rov qab daj li thaum yog pem Ntxoov Vwj los na. Koj yuav saib qhov koj saib, kuv thaib qhov no xa rau koj saib na. Saib tus nyuj rov qab daj, daj rhuv li no na. Ob lub no rog, ob lub no mas rog heev li ntawd, ob lub no ces ub si na, ub si, ub si. Nyuj nrau zoo na, cov nyuj no tib cov nyuj txawj, nyuj nrau zoo xwb na. Tus no yog tus nyuj nueb na. Tus tid yog tus nyuj ntas, tus sab tid tus nyuj ntas, tus no yog tus nyuj nueb na. Yog leej twg ho nyiam los, ob tug nyuj no yog leej twg nyiam los yeej tham yeej muaj qhov haum xwb thiab. Tus no yog tus nyuj nueb na, tus no yog tus nyuj hav qhuav, xws li qhov pom no na. Kub zoo kawg kiag na, tus no ces tsis hais li na, ib tsoom kwv tij na. Nyuj kub zoo ces tsuas zoo li no xwb, ho nyuj txawj los tsuas txawj li no xwb na, tus no ces yeej txawj kawg nkaus li. Peb tso ob peb cuam no ces yeej nrau tsis dim kiag na ob tug nyuj no na. Nrau zoo kawg kiag nkaus na. Tsoom niam tsoom txiv sawv daws yog tus twg xav pom nyuj sib nrau los hnub twg yog tso kuv mam li muab, hnub twg yog tso ob tug nyuj no sib nrau, lawv caw nyuj sib nrau tso ob tug nyuj no sib nrau kuv mam li thaij kuv mam xa rau, kuv mam tso rau hauv Facebook nej cov phooj ywg sawv daws saib na. Cov no yog cov nyuj loj tib cov nyuj nrau zoo xwb. Tus no yog tus nyuj hav qhuav na. Tus nyuam qhuav zoj kuv muab rau nej xub saib ntawd yog tus nyuj nam Pab Nguas na, Ntxoov Vwj Yaj Pab Nguas Xam Vam, nyob Pab Nguas nyob rau pem Xam Vam tus na, tus ko tas. Kuv kuj tseem tshuav ib tug me nyob hauv nkuaj thiab, ib pliag kuv mam coj nej mus saib tib si no kwv tij na. Tus hais tus nyuj Ntxoov Vwj, tus nyuj Pab Nguas ces tus no na kwv tij na. Yog tus no ntawd, tus no ces yog tus nyuj Ntxoov Vwj Yaj os, nrog Hmoob Hmoob nrog npe nyob rau pem Xam Vam na. Ub si ntag, ub si. Tus no yog tus nyuj Xam Vam na, yuav kiag hauv Pab Nguas na, tus tswv nyuj yog Ntxoov Vwj Yaj. Ib zaug no kuv yuav los rau ntawm kuv, kuv hu ua Ntsuab Xyooj Lis. Ob tug nyuj no yog leej twg nyiam los hu xov tooj rau kuv tau na, kuv tus npawb xov tooj yog 08240375510 na. Tus npawb xov tooj yog li ntawd, 0824037510 na, tus npawb xov tooj. Ob tug nyuj no yog leej twg nyiam los hu rau tus npawb xov tooj kuv nyuam qhuav qhia dhau ntawd los ntawd rov qab ib lwm ntxiv thiab. Tus npawb xov tooj yog uas 0824037510 na. Ib zaug ntxiv, 0824037510. Ob tug nyuj no na, yog leej twg ho nyiam los yeej meem sib cog tuaj nug na, nyuj seej kawg kiag nkaus na, me nyuam yaus me li no xwb yeej kov nyuj xaiv npais li. Nyuj seej kawg kiag nkaus na, kuv coj nej mus saib tus me quav nyob hauv nkuaj na, kub yeej zoo ib yam tus no thiab ntag. Tus ntawd, tus me yog tus no na, Ab yog kom muab ob tug nyuj thaij rau ab saib. Cov nej saib kawg khav na, tus me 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 quav luaj no na, me me quav no xwb. Tab sis kub ntev tiag tiag lawm tus no, kub twb muaj ib dos thiab ib noom na. Tus no muaj ntsis dig me nyuam yaus tsawv tus no na. Tus no tij tau zoo, tus no tij tau zoo, tij tsis tau zoo nrau na. Tus me ko lub nkuaj phem phem no xwb. Ho tus loj kuv coj nej mus saib lub nkuaj na. Tus loj yog kaw lub nkuaj no na, tus nyuj ntxoov vwj na. Kaw lub nkuaj no, lub nkuaj no zoo tsawv tiag tiag, lub nkuaj no ua zoo tsawv ntag lub nkuaj no. Ho tus npoj nuab pem no, tus npoj nuab pem no ces kaw tom ntej no na, kaw tom ntej txoj kev no lub tsev, lub qab tsis taug ntawd na. Tus npoj nuab no kaw lub nkuaj tom ntej tom ntej.